Gotoka Bosamara ase ekaunti ya Nyamira nigo bare neki bakwegokeria maega y'okoigererwa amache ase ensemo eyio. Maega y'omoMCA bw'ensemo eyio gokunya egesima na kobabekera amache, egento bagendererete kwegokeria ekanene ekero amache arokane gokea ase ensemo eyio. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Mange noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Amache nobogima, na omochando bw'amache nigo obeire ase ense engima, ekiagera riire riabeire rigwonchoreria, kobwatekana nogotarenda ebinto bietanaine mwanyabanto gose ogotarenda amasingira. Nyuma y'ogochandeka ase amatuko amange, abamenyi b'ensemo y'enchoro mbatwara omochengo ekero baigorerwa egesima ki'amache. Omo-MCA bw'ensemo ya Bosamaro Charles Keganda nateba ogotara ase egeka egetambe kw'abamenyi b'ensemo eyio bakorigia amache ase amatuko amange nakwo kwagerete akarema egesima ekio. Na inche ekero nasoa nabo natwarete rigianda ekiagera Ensemo eye neyemo ase ewodi yaito ya Bosamaro ere ere igoro, egetunwa ase atambe, ase abanto baito bagochandeka kogenda korigia amache. Gekagera tokarora tiga tobeke chinguru chiokobeka amache aya, erinde akonye abanto baito. Nateba nachie gotabokia chiira abarierete na gosaba abamenyi b'ensemo eyio komobwata okoboko ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Kando namache, Emeroberi nemenge tobwate, nkagete mosa korigereria igoro ensemo aa, moroche etaya ntwabegete solar light, eyemo ase ensemo eye ekiagera omosunte norenge aa, chipara twatemire korosia, naende nabo naroche tore na okwegena buna emeroberio ya amagenderero ase ensemo yaito ya enchoro, ekiagera enchoro nero ya omoerio, ekenyoro giaito kia omoerio ase eward yaito ya Bosamaro, kere omoerio pi, tororobekaine ne eward ya Makenene, naende nabo okonyora abanto baito bakonya gokwana buna tore ebu. Abamenyi b'ensemo eyio mbagokigwe negetambokero gi'okobakonya konyora amache. Kobua mono ekero abang'ina babo bakona-korigereria iga na aria igo batena naki, na rinde rionsi morai onde taiyo tokaroche, bono omoisimigwa oito gatoenteire amache aya, mbabe bakomoa amagoro. Lakini omoisimigwa onyigoreire amache, nagokire naigure buya. Twanyorire amache, twayanyoreire ang'e bono, mbuya mono, omoisimigwa keganda. Igo yarenge omochengo omonene ase ensemo y'enchoro, ekero abamenyi b'ensemo eye baba bakonyora amache nyuma y'egesima koremwa na koigorerwa rituko ria rero. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ensemo y'enchoro ecounty ya Nyamira, erieta riane Job Maangi.